ရွှေကျမ်းထက်၊ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 33။ ငါ့စကားကို နားထောင်သောသူမူကား၊ လုံခြုံစွာနေ၍၊ ဘေးကိုမကြောက်ဘဲ ငြိမ်ဝပ်လိမ့်မည်။ Bai hka. One, two, three. Ja Chyum ga, Gasgawp laika, daw ba 5, daw kaji 7. Yehowa hpe hkrit hkungga ai ni gaw chye chyang ai a npawt rai nga ai. Myit n hkring ai ni chyawm gaw, hpaji byeng ya hte sharin achyin ai ga hpe hkap kau ma ai. Myit tsaw myit dap ai hte rai dum ai myit, chye dum byin dum ai lam ni, masha n mu ai arawng hpe ra marit, shakawng shakam mung hkum rai. Madu a man e hkrung ai hkungga tai lu na matu, nang ngai yawng hkra myit dum ra. Shagrit shingyan myit hte dai Madu kaw sa shang ga, shagrit shingyan myit hte chyeju yawng hpe hkam la ga, shagrit shingyan myit hte dai Madu kaw sa shang nga ga.